Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah. Al-ayah. Wa qala ta'ala aidan wa la taqrabuz zina innahu kana fahishah. Wa qala habibuna wa nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aidan man ahabba fitrati falyastasinna bi sunnati wa min sunnati an-nikah. Al-hadis. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Puja puji marilah sama-sama kita panjatkan kepada Allah Rabbul Izzati. Salawat salam tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadratal mukarramin, segenap para kiai, para ajengan, para ulama, pimpinan pengajian, kita doakan mudah-mudahan guru-guru kita Allah panjangkan umurnya, amin, dan Allah tambah berkahkan ilmunya, amin, ya Allah ya rabbal alamin. Orang tua kita sepuh bini sepuh, jajaran DKM masjid, aparatur pemerintah, Bapak Lurah, alhamdulillah tadi sempat hadir di sini, Bapak RT, Bapak RW. Kita doakan mudah-mudahan segenap orang tua kita dan berikut seluruh aparat-aparat kita Allah tambahkan amanah dan Allah tambahkan berkahnya, amin, ya Allah ya rabbal alamin. Wabil khusus seluruh jemaah Walimatul Arus, atas nama pengantin siapa? Siti Solehah dengan, coba mohon maaf, Siti Solehah dengan Dede Sudrajat, mudah-mudahan yang besok akan melaksanakan akdun nikah berikut walimah, mudah-mudahan rumah tangganya langgeng, sakinah mawaddah warahmah, Allah berikan keturunan yang banyak, minimal 36. Mudah-mudahan turunannya soleh-solehah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan seluruh yang hadir Allah berikan rahmatnya dan Allah berikan berkahnya, amin ya Allah ya rabbal alamin. Wabil khusus Bapak Didin dan Ibu Sulasmi, mudah-mudahan yang besok akan mengangkat hajat, mudah-mudahan pestanya rame, tamunya banyak, makanan habis, utangnya kebayar. Mudah-mudahan walimah yang akan besok dilaksanakan Allah berkahkan fid dunya wal akhirah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, bahwa Allah menciptakan segala sesuatu itu ada pasangannya. Allah ciptakan atas dan Allah pun ciptakan bawah. Allah ciptakan depan dan Allah pun ciptakan belakang. Allah ciptakan langit dan Allah pun ciptakan bumi. Seluruh yang Allah ciptakan pasti ada pasangannya, termasuk manusia. Itu pun Allah sediakan pasangannya dan itu adalah sunnatullah. Maka ketika ada seseorang melanggar sunnatullah, sekarang banyak laki demen laki jeruk makan jeruk, ada nggak yang kayak gitu? Itu sekarang banyak, bener ya? Itu umat Nabi Lut itu keluar dari kodrat.
Bahkan yang mengerikan, ada heteroseksual, penyimpangan seksual, bukan laki dengan wanita tapi manusia dengan hewan. Orang numpakin mbe, orang numpakin ayam, banyak sekarang. Dan itu mengerikan, itu keluar dari kodratnya sebagai manusia. Karena manusia ada kodratnya, kalau lapar, kalau haus, kalau ngantuk, kalau mules, itu kodrat manusia, itu fitrah. Kalau senang, senyum ataupun tertawa, kalau sedih, nangis, itu adalah kodrat. Maka ketika ada seseorang keluar dari kodratnya, pasti dia punya kekuatan lebih. Andai kata kekuatan lebih dia sesuai dengan arahan Gusti Allah, maka Allah ridho. Orang kagak makan-makan, wali mamang wali kagak makan-makan. Wali itu ada yang gak makan 30 hari, keluar dari kodratnya. Pada orang kayak gini mah tiap hari makannya 4 kali, bener ya? Pagi makan, siang makan, sore makan, malam bangun tidur makan. Normal, wajar, dan harus seperti itu. Ketika ente nggak makan-makan berarti tidak normal. Orang normal Allah berikan ibadah pun mereka malas, itu normal. Normalnya ibadah malas. Paham nggak? Kita sholat malas nggak? Ngaji itu orang normal kagak ngaji, orang normal kagak ibadah, itu normal. Berarti yang ngaji tidak normal, yang sholat pun tidak. Tapi tidak normal itu yang Allah ridho. Kenapa? Karena manusia diciptakan dari dua nama. Manusia itu al-insan hayawanatik. Fitrah manusia sebagai hayawan, sebagai hewan. Lapar makan, tidur ngantuk tidur, itu hayawan. Pengen nanya bang, ayam nih, ayam masuk musola, dia ngising apa sholat? Betul. Ada orang warga Gading nih masuk ke musola ngising aja, apa namanya? Ayam. Ternyata itu suaminya ibu, berarti tiap malam ditemenin ayam. Terus kita punya anak, dari siapa? Anaknya anak apa? Itu hayawan. Maka ketika sifat hewan yang lebih ditonjolkan mengikuti kadar syahwat kita, ngaji males kagak dijabanin, diantepin aja, terus aja kagak ngaji. Sholat mah kagak demen, diantepin aja, bukannya dilawan, itu ngikutin sifat hewannya kita. Maka dengan proses kurban itu kita menyembelih sifat hewan yang ada di diri kita. Hewan serakah bang, betul. Dia mah kagak ngerti ini rumput punya orang atau punya kita, betul ya? Hewan mah kagak ngerti. Nah di kampung ada orang yang kagak ngerti duit siapa dimakan terus, itu namanya hewan. MBG dimakan, aspal dimakan, paving block dimakan, semen dimakan, itu namanya hewan. Maka hayawanatik, maka harus dijaga sifat hewan kita, harus dikekang sifat hewan kita. Di antara sifat fitrah manusia yang Allah berikan, manusia membutuhkan pasangan. Laki butuhnya cewek, cowok butuhnya cewek, abi butuhnya umi, bapak butuhnya ibu, ayah butuhnya apa? Bunda. Kalau papa butuhnya mami. Kalau pipi butuhnya mimi. Kalau mie butuhnya itu teori. Sehebat-hebatnya suami, sehebat-hebatnya laki, tanpa seorang wanita Allah hancurkan. Kenapa? Karena an-nisa imadul bilad. Wanita adalah tihangnya negara. Jangan pernah macam-macam dengan kaum yang berkerudung. Mereka adalah ras terkuat di alam dunia. Betul. Jangan pernah macam-macam dengan mereka.
walaupun kecil badannya, sekali nyentak laki-laki bisa jatuh jantungan. Baik-baikin istri kita bang, baik-baikin sama istri, baik-baikin sama istri. Dengerin bang, dengerin ya, jangan belaga tidur, dengerin nih. Kata baginda Rasul, laki yang tinggi derajatnya mereka yang sanggup ngebahagiain istrinya, dan laki yang Allah rendahkan derajatnya mereka yang senantiasa menyakiti istrinya. Maka laki-laki yang suka nyakitin istrinya itu pada dasarnya laki-laki yang tidak punya harga diri. Itu cemen, beraninya sama cewek. Cewek itu bang, cewek itu harus dibaikin, diusapin, dibaikin, diplastikin, dibuangin. Jangan pernah galak sama cewek, dibaik-baikin. Maka rumah tangga menyatukan dua orang yang berbeda dengan dua jenis yang berbeda dari dua keluarga yang berbeda. Perbedaan wajar, beda karakter pasti, beda keinginan oke. Tapi bukan mencari perbedaan dalam rumah tangga, tapi mencari persamaan. Maka tujuan pertama dalam pertikahan harus kita jabanin. Ketika ente pengen nikah, udah nikah belum? Udah, berarti nikah lagi. Kalau diizinin. Cowok pengen nikah, yang pertama ditanya tujuan nikah untuk apa? Maka Allah bersabda bahwa man nakahalillah wa an kahalillah faqad istahaqqa wilayatullah. Siapapun mereka yang menikah karena Allah dan ditikahkan karena Allah, maka orang tersebut berhak mendapatkan perlakuan istimewa dari Allah Subhanahu wa taala. Maka yang jadi ujian, yang jadi standar dasar pernikahan adalah ibadah. Bu, kalau ibu punya anak perawan nih, ada laki, ada cowok datang ke anak ibu ngelamar. Yang pertama santri, nggak santri juga, orang biasa-biasa, orangnya miskin, sederhana, tapi rajin sholat. Nggak lama kemudian datang lagi orang kota nih, ya kaya, bawa Innova, duitnya banyak, kerjanya di PLN bagian setrum. Tapi jarang sholat. Milih yang mana coba kita? Bohong bisulan. Nurani mengatakan mendingan nyari yang kaya. Kenapa? Karena otak kita, keinginan kita adalah menyempurnakan materi, bukan menyempurnakan agama. Maka yang dicari dia pakai motornya apa, mobilnya apa, anak siapa. Gak pernah ditanyain sholat apa belum, ataupun rajin sholat apa enggak. Sama suami pun sama. Kita jarang nanyain suami udah sholat apa belum. Yang ditanya udah makan apa belum, makannya di mana, sama siapa, kerjanya di mana, gajinya berapa. Betul. Istri yang hebat kagak nanyain sama suami, biar dikata tiap hari cuma ngasih duit goceng, tapi lakinya demen sholat, pasti istri seneng. Yang jadi pertanyaan, wanita seperti itu masih ada nggak di sini? Pasti jarang. Padahal standarnya seperti itu. Cewek yang baik nih bu, awewe hebat pas kieu. Wanita yang baik seperti ini nih, dia mah kagak minta sama suami. Dalam hukum fikih tidak dianjurkan wanita meminta. Dengerin lo bu, jangan belaga budak, dengerin. Awewe mah ulah minta, wanita jangan minta, tapi lakinya harus peka. Baru gacor. Istrinya jangan minta, tapi lakinya harus. Yang jadi masalah lakinya pelit, betul. Maka jangan salahkan kalau suaminya pelit, istrinya copet. Harus seperti itu. Pantang wanita meminta. Bahkan tiap hari dia tidak meminta, tapi paham. Sebagai suami yang hebat, paham terhadap istrinya. Istri itu butuh makan, butuh pakaian, dan butuh kenyamanan dalam tempat, butuh sandangan, pangan, dan papan. Betul. Itu harus prioritas loh bang. Makan harus sesuai dengan standar.
Istri makannya biasa, dia tiap hari makan mie gacoan. Maka suami yang hebat tiap hari beliin istrinya mie gacoan. Istrinya tiap hari makannya sayur, tiap hari sama kita beliin sayur. Ketika istri punya standar makanan, suami harus siap ketika ada transaksional. Saya terima nikahnya istri, saya terima nikahnya Nagita Slavina dengan mas kawin seperangkat peralatan sepak bola beserta lapangannya. Dibayar tunai. Maka siap, kita siap. Pakaiannya istri harus siap, bajunya istri harus siap, tempatnya istri harus siap. Begitu juga makanannya istri. Karena dalam hukum fikih diterangkan bahwa sejatinya seluruh kewajiban dalam rumah tangga itu adalah kewajibannya suami. Nu masak salaki, nu nyeseuh salaki, nu ngepel suami. Dengekeun tah. Ulah bawa GHS, nu masak salaki, nu nyeseuh salaki, nu ngepel salaki, nu balanja salaki. Betul. Terus tugas istri apa? Tugas istri mah ya ngedeng di kasur, rebahan di kasur, bikin status, ya Allah hidup ini indah ya Allah. Pemajikan blow on. Ya Allah ya Rabbi, itu seperti itu. Teori rumah tangga, beban rumah tangga lebih banyak kepada suami untuk urusan fisik dan materi. Makanya yang nyari duit suami, yang ngabisin karena duit suami duit, tapi duit istri bukan duit aku dia. Eta rumah tangga kos gitu mang. Jadi mamang berat, lamun pamajikan kalaparan mamang tanggung jawab. Andai kata istri geus tamkin taslim kepada suami, pamajikanna geus siap kepada suami, mereka taslim kepada suami, ditanya ngejawab, dipanggilin nyamperin, digerokeun nyamperkeun, ditanya ngajawab, nurut ka salaki. Tapi ku mamang teu diparaban, duit mamang dikeukepan bae, tengetan mamang dilaknat ku Gusti Allah. Jangan seperti itu. Itu kewajiban kita. Rinsona yang beli suami, moto yang beli suami, beras yang beli suami. Tapi urusan anak, pendidikan anak, ketika anak tidak mau sholat, anak tidak ikut ngaji, maka yang pertama dicari oleh Allah adalah siapa ibunya. Maka urusan pendidikan adalah urusan seorang ibu, karena tugas ibu adalah mendidik anak, dan tugas suami mencari uang yang halal. Ngan lamun duit tak haram, andai kata suami mencari uang dengan cara yang haram, maka yang pertama Allah cari, andai kata anaknya tidak ikut sholat gara-gara tercampur dengan makanan yang haram, maka salakina Gusti Allah, suaminya sama Allah bakal diseret, dipanggil, dipertanyakan, dan pada akhirnya bakal disiksa. Nauzubillah sumauzubillah min, walaupun dikit tapi halal. Betul. Siap setiap hari dikasih goceng tapi 100.000 haram apa 10.000 halal? $100.000 haram apa 10.000 halal? Bu, mendingan punya suami cakep tapi pelit, goreng hidung tapi bager, mending mana? Goreng tapi sugih, kasep tapi pelit, mending mana? Mulaikan nggak bakalan mau ya. Kasep tapi pelit, jorek tapi bager, loba duit. Boga salaki gawina di Mekah, dengekeun bi, boga salaki gawina di Mekah 10 tahun di Mekah, tapi gajinya sabulan 100 juta daek teu? Daek. Pentingan duit, pentingan salaki. Maka pernikahan menyempurnakan
Pernikahan teh teammate, kerja sama tim. Maka ketika dalam proses akad, doa nu paling bagus mendoakan pengantin adalah barakallahu laka wa baraka alaika. Siapa yang didoakan? Lakinya dulu, karena yang transaksi adalah suaminya. Dan transaksinya suami dengan orang tua kita, dengan wali, bukan dengan wanita, karena wanita tidak punya hak untuk menjual dirinya sendiri. Ditransaksikan oleh orang tua kita dengan wali, bahasanya ankah tuka wa zawatuka, saya kawinkan engkau, saya nikahkan engkau kepada anak saya yang bernama Bunga Citra Lestari. Dengan mas kawin, pesawat udara beserta bandaranya dibayar Nganjuk misalkan. Ketika suami saya terima dan didoakan barakallahu laka, yang mendoakan adalah orang tua. Cek besante kata orang tua istri, barakallahu laka, ya Allah berkahkan mantu saya ya Allah, wa baraka alaika, dan berkahkan dia. Kenapa? Dua kali harus dengan kata barokah. Beda makna. Yang pertama barakallahu laka, kondisi kehidupan sesuai dengan keinginan, maknanya banyak bermanfaat dan sesuai dengan keinginan kita. Rumah tangga adem, anak sehat, cakep-cakep, mobil punya, tanah gede, imah gedong, segala ada. Barakallahu laka, ya Allah berkahkan mantu saya beserta anak saya ya Allah. Ketika kehidupan sesuai dengan keinginan, badan sehat, rumah gede, duit banyak, mobil ada, kerjaan lancar, barakallahu laka. Tapi begitu juga wa baraka alaika. Kenapa wa baraka alaika? Dalam kondisi di mana sesuatu tidak sesuai dengan keinginan kita. Dapat seminggu kawin sakit-sakitan, istrinya bengek, lakinya paru-paru, asal itu makin ngek, penyakitan, ekonomi bangkrut, usaha kagak jelas, kerja dipecat. Barakallahu alaika, karena sesuatu tidak bisa kita atur. Kenapa? Karena perkara yang mungkin maujudat mungkinat bagi Allah, sifatnya boleh dikerjakan dan boleh tidak dikerjakan. Kumaha Gusti Allah. Wenang di Allah nak midamel barang nu mungkin, tayanu wajib midamel barang nu mungkin. Mungkin cager, mungkin gering, mungkin sehat, mungkin sakit, mungkin kaya, mungkin belaksa. Terbenghar mah lagi kaya kagak usah didoain, doakan baik, barakallahu laka. Dan ketika sesuatu tidak sesuai dengan keinginan, hayang benghar malah balangsak, wa baraka alaika. Tetap berkah dalam kondisi apapun rumah tangga. Ya Allah berikan keberkahan ya Allah. Sebab rata-rata rumah tangga lamun keur sugih mah akur. Begitu urusan materi, kadang-kadang urusan dapur, kadang-kadang ribut. Banyak rumah tangga yang hancur gara-gara urusan dapur. Betul. Maka kalau bikin rumah jangan bikin dapur. Ngarah ribut. Urusan materi kadang-kadang ribut gara-gara penyakit, gara-gara ekonomi, kadang-kadang ribut. Wa baraka alaika, ya Allah kuatkan anak saya ya Allah ketika bersuamikan seseorang suami yang tidak punya kerjaan. Kuat moal ibu-ibu boga menantu pagawean hees bae, jeukeun santri sare bae tiap hari tidur mulu. Kuat enggak kita? Barakallahu alaika, berkahkeun Gusti. Sanajan hees bae tidak ada yang tahu tentang rezeki. Karena kerja dengan kekayaan bukan satu kewajiban. Tidak wajib orang yang kerja Allah berikan kekayaan. Tetaluk, tidak ada hubungan antara usaha dengan kekayaan. Banyak orang kerja nyampe sekarang kagak kaya-kaya, betul? Betul. 30 tahun dia kerja di KMK, dia kerja di Adis, dia kerja di pabrik. 30 tahun kerja nyampe sekarang belangsak. Rumah belum lunas, motor enggak lunas, tanah enggak lunas, lunas mati.
Banyak yang seperti itu, betul. Ternyata tidak urusan, dan tidak ada urusan orang yang kerjanya tidur pagawean hees bae sahnu nyaho ari pi beunghar mah beunghar bae ih teu nyaho mah sahnu nyaho nu sok hees bae teh. Ternyata mantu kita yang kerjanya tidur, ternyata CEO yang menyaman. Anjay. Ya, maka henteu perlu apatis dengan siapapun, biasa bae. Jadi pi beunghar mah beunghar bae. Sanajan urang balangsak 50 tahun, waya beunghar mah beunghar bae. Ada orang itu, aya orang Cengkareng. Dia nyampe umur 67 tahun nggak punya penghasilan tetap. Kerjaannya kerompongan, nyari besi bekas. Umur 67 tahun Allah berikan kekayaan. Dia dapat barang, dijual ke bandar, ternyata diterima 1M. Yang 1M dia olahin nyampe 2M, yang 2M dia olahin nyampe terakhir usia 72 tahun kekayaannya udah nyampe 50M dari 1M. Dari umur 67 tahun nyampe umur 72 tahun kekayaannya berlipat ganda nyampe 72M. Tapi umur 72 tahun dia wafat. Kaya tapi pendek umur. Kaya tapi pendek umur. Andai kata warga di dieu kelar acara diberkatan ku Mang Didin, cak Mang Didin anu ilu ngariung di dieu balik saurangna dibere duit siring 300 juta daek tah moal daek, tapi jam hiji peuting dicabut nyawana ku Allah. Mendingan sugih pendek umur apakah susah panjang umur? Apakah belangsak forever? Apakah kaya pendek umur? Maka motif kita nikah untuk apa? Untuk nyari seneng apa untuk nyari kaya? Kalau nyari kaya, andai kata kekayaan tidak kita dapatkan, banyak kejadian rumah tangga hancur karena motifnya nyari kaya. Dan banyak laki-laki penipu, pakai motor ternyata motor orang, punya rumah ternyata punya orang. Ternyata banyak laki-laki penipu, ternyata dia punya motor punya orang, mobil punya orang. Masya Allah. Andai kata yang kita cari adalah kekayaan, maka kita menakahalillah, menikahkan karena Allah, dan nikahnya pun karena Allah, untuk ibadah kepada Allah Subhanahu. Maka kacai jadi saleuwi, kadarat jadi salokat. Kacai daek ngaji, kadarat daek sholat. Ngaji enggak pernah ditinggalin, sholat enggak pernah ditinggalin. Motifnya rumah tangga untuk memperkuat basis sholat kita dan memperkuat basis pengajian kita. Ngeunaheun mah geus rumah tangga mah sholat nanggeh tentrem, Allahu Akbar. Istri jadi makmum, kita jadi imam di kamar. Seminggu sekali usahakeun sholatna di imam bareng salaki jadi imam, istri kita jadi makmum. Allahu Akbar. Masya Allah. Istri di belakang, Allahu Akbar. Beres sholat, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Istri rebahan di paha kita sambil lulus-lulus rambutnya. Ya Allah ya Rabbi. Istri ridho dengan suami, suami ridho dengan istri. Doa kita diterima oleh Allah, amin. Ya Allah ya Rabbah. Dengan kondisi apapun, walaupun rumah bocor, walaupun gas habis, walaupun anak sakit, walaupun listrik udah bunyi-bunyi, gas beak, imah bocor, salaki dengdek, tapi orang happy baik, ya Allah ya Rabbi. Istrinya selalu tersenyum dalam kondisi apapun, seri baik, salakina sugih, seri salakina susah, seri salakina punya apapun, dia ketawa aja. Ada tiang listrik seri, ada pohon cau seri, horeng pamajikan narada ini nikmat di rumah tangga mang. Ibu-ibu jangan galak bu, pamajikan ulah sok galak ka salaki. Lamun di imah pamajikan galak ka salaki deuk iraha salakina senang. Di pabrik ditekan ku atasan, dicarekan ku atasan. Keur sakola baheula dicarekanan ku guru, beak dicarekanan. Di imah dicarekanan ku kolot, datang ka imah kapangi jeung pamajikan, dicarekanan ku pamajikan. Deuk iraha senangna salaki. Berikan mereka kebahagiaan, berikan mereka senyum simpul.
Kalau bisa rajakan suami kita, Allah berkahkan rezekinya untuk seorang ibu. Lamun salaki balik di sawah, pulang kerja, balik dari pabrik, pulang dari pabrik, jangan sampai pintu rumah itu dipegang sama suami. Artinya istri bukain pintu untuk suami. Begitu motor dengar di garasi, plek, nutup, dibukain sama istri. Sebelum suami mengucapkan assalamualaikum, kita bukain dulu pintu, assalamualaikum, baru suami bacain salam dan dijawab sama istri, waalaikumsalam. Seorang wanita yang biasa membukakan pintu untuk suaminya, ketika wanita sanggup mengungkapkan panto pikeun salakina, maka wanita tersebut bagaikan bisa membukakan surganya, pintu surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun mukakeun panto teh, mukakeun panto ulah sampai ku salaki kudu ku pamajikan. Eta awewe kos mukakeun lawang sorga. Bagaikan wanita membukakan pintu sorga. Makanya sekarang ibu-ibu pulang duluan, ntar tungguin suami, entar kedengeran suaminya mau masuk, bukain pintunya, palanya nongol, gencet, cimana heula si hayo, terus kanjang lah ini. Itu seperti itu teori rumah tangga. Bahagiakan rumah tangga, Bu, dengan apapun. Saya kemarin ngeriung, ada orang yang tinggal di kontrakan, ini mah masih mending, ini mah perumahan, walaupun BTN di kontrakan, ukurannya 3x4, WC 1, dapur di luar, yang satu kamar tidak ada ruang tamu. Kalau siang disulap jadi ruang tamu, kalau malam disulap jadi kamar tidur. Masya Allah. Makanya kalau ada tamu malam-malam dia kagak tidur. Lamun aya tamu penting-pentingnya itu bisa es. Namun sebabnya ruang tamunya adalah kamar tidur. Bersyukur, orang mau bersyukur, ya bersyukur, dia mah seperti itu. Tapi Allah tidak membatasi materi seseorang untuk bisa kenal dengan Allah. Jelema rajin, orang bitung, ngaji rajin, sholat rajin, Allah buktikan ketika wafat sambil tersenyum. Wafatnya malam Jumat sambil tersenyum. Ketika dimandikan wangi, semuanya bisa mencium wanginya orang tersebut. Lamun sholat mang, lamun sholatnya na ye ku sempit-sempitna, ukuran 3x4, WC hiji, jalan ke kamar ye aya kulkas, aya dispenser, aya menjikop, heurin penuh rumah. Lamun sholat ye usolli fardhu dhuhri arba rakaat mustaqbil kulkas, Allahu akbar. Tapi dia bahagia. Begitu ngobrol, kenapa dia bisa bahagia? Dia bisa menerima kondisi apapun. Kenapa bisa seperti itu? Istrinya memberikan kekuatan, tidak pernah menuntut apapun terhadap suami. Masya Allah. Suami bisa kuat ketika istrinya kuat. Kadang-kadang banyak suami yang mengambil jalan pintas akibat tekanan rumah tangga. Motor kudu kabeli, maka banyak pamajikan, banyak istri yang seperti ini. Tuh jeleukeun batu rumah, jeleukeun geus kabeli PCX. Tuh tingali batu rumah geus kabeli imah bagus. Tingali batu rumah geus kabeli mobil, atuh geus kawin jeung batur. Karena nasib seseorang tidak pernah sama. Jelema mah teu akur kabeh, berbeda nasib seseorang dengan yang lainnya. Maka istri yang hebat ketika bulan puasa ataupun tiap bulan dia tidak meminta kepada suami, Pak, aya naon mah, teu kudu mikiran kula Pak, teu kudu mikirin baju, teu kudu meulikeun tiung, teu perlu meulikeun tas, tidak perlu beliin selop, tidak perlu beliin apapun, teu perlu beliikeun emas. Nu penting mah kakak daek salat, nu penting mah bapak daek salat, bapak daek ngaji, bapak daek tadarus, bapak daek maca Quran, mama mah bahagia pisan. Misalkan ada wanita seperti itu, yang jadi pertanyaan, aya moal kos itu. Wanita sekarang hebat-hebat, dia kenal sama Teteh Sophie. Masya Allah, Masya Allah. Makanya HP cewek sekarang berat-berat mang. Naon sebabna? Karanjangna geus piduh mang. Bu, balanya mah henteu.
di Karanjang nyampe 1.800 barang di troli. Masya Allah, Masya Allah. Ari nganjuk teu bebeja, ari mayar bebeja. Wayah minjem duit, wayah ngambil barang kagak bilang-bilang, wayah COD. Ketika COD ngomong sama suami. Lamun aya pamajikan, kalau ada istri yang kelakuannya seperti itu, tukang ngambilin duit, ngambil barang di Shopee, kagak bilang-bilang sama suami, dan ketika bayar COD ngomong sama suami, itu istri dikutuk oleh Allah, dilanat ku Gusti Allah, dikuburna via JNE. Ngomong sama suami, rumah tangga. Maka teori rumah tangga bukan sekedar nyari senang fisik, tapi lil ibadah, ibadah karena Allah. Barakallahu laka ya Allah. Sedangkan berkah secara estimasi bahasa adalah tambah-tambah dalam kebaikan. Punya duit, tambah banyak duit, tambah rajin ngaji. Enggak punya duit, tetap ngaji. Kadang-kadang kita ngaji dilewatin, sholat gagah. Apalagi anak sekarang. Pendidikan tersebut dititipin kepada anak sekarang. Budak ayeuna mah pendidikan anak HP, betul. Sabab indung bapana main dan mereka mencontohkan seperti itu. HP teureun-eureun, tiap hari main HP, kemanapun main HP. Pergi ke masjid mau Jumatan, HP ketinggalan di rumah, HP tinggalin dicokot di moal. Dicokot di tasbih tinggalin balik di moal. Sajadah teu kabawa balik di moal. Jumatan teu make peci balik deui moal. Moal mun HP tinggalin balik deui moal. Balik deui sebab bisa dibukaan ku majikan emangnya. Bi, balik tanya Bi. Bibi punya suami, salaki bibi bogan HP teu? Punya HP teu? Di HP suami aya TikTok eueuh. Aya TikTokan. Di TikTok na ieu, di TikTok na ieu aya awewean eueuh. Apa di TikTok gak rilis tuh dibandingkan yang bibi gelisan sah. Ketika ente loba ningali bikang di TikTok ulah salahkeun mun rasa kepada istri, akhirnya hamba. Naon sebabna? Karena selalu sering dibanding-bandingkan dengan orang lain. Dalam teori kitab tasawuf, hilangna nikmat nu aya di kita karena dibandingkan dengan nikmat yang ada di orang. Ilangna cantiknya istri kita, leungitna geulis pamajikan kulantaran ningali pamajikan batur. Mendingan istri tetangga yang cakep apa pamajikan nu di imah hideung mah? Ayo. Apakah pamajikan di imah hideung, apakah istri orang nu geulis? Ayo jawab sambil megang batu. Ayo jawab. Mendingan pamajikan di imah hideung apa pamajikan tetangga geulis? Leungitna cantiknya istri kita hilang gara-gara dibandingkan dengan istrinya orang. Karena suami sering lihat handphone dan banyak wanita cakep di HP, pada akhirnya nyeleu pamajikan enak. Sabab dibandingkan jeung dina HP. Mata kelamun ningali HP banyakin nonton film juri. Mang, susar ngesot awewe lalaki. Kuntilanak, Susana, Sundel bolong, Malampir, awewe, Superman, Batman, lalaki, Spiderman, lalaki. Mata nu serem-serem sah. Mata engke lobakeun lamun deuk ningali HP banyakin lihat film hantu, lobakeun nyeleup film juri, engke ningali pamajikan geulis dibandingkeun jeung saha. Para jemaah rahimakumullah, iya ngarah rasa terjaga sampai tua, hingga rambut hitam sampai memutih, terjaga cinta kita mah. Jeung pamajikan teh lain cinta teh lain awal doang. I love you forever ngomongna awal doang pret. Ketika orang ningali pamajikan istri kita karena kecantikan Allah angkat.
mimiti kawin gelis uga anak dua geus mulai mang turun mesin geus incuan mah geus incuan geus kalah lendor mah geus nu gelis geus kolot mah ganti bearing bener tapi lamun memilih istri bukan karena kecantikan boga pamajikan jore masya Allah ti mimiti kawin jore boga anak dua jore nyampe punya incut tetap jore eta ngaranna istri istiqomah tidak berubah tetap seperti itu maka jangan nyari istri yang cakep nyari yang istiqomah Rasul luar biasa ditanya ya Rasulullah kenapa itu wanita mar'atus sholihah siapa ya Rasulullah kenapa emang karena kata baginda Rasul ad-dunya mata wa khairu mata'iha al mar'atus sholihah bahwa dunia ini adalah perhiasan sebaik-baiknya perhiasan pang bagus-bagusna perhiasan udang pamajikan soleha sanajan boga emas ari teu soleha mah dengdek mah imah gedong imahna gedong pamajikan anak galak rungsep ka otak bener teu mah boy imahna 2 tingkat mah tihangna ge 10 meteran tapi pamajikan halisna nyingsat bae ka luhur mah tutunjuk bae ka salaki coba ge mah pasti mau mendingan digubug sorangan daripada imah gedong pamajikan kos malampir bener nya mangnya naik mobil Pajero naik mobil Fortuner pamajikan ngacaprak di sisi Pajero rasa angkot coba gimana coba mamang naik motor bebek 70 tapi jeng pamajikan romantis jalan bergandengan tak pernah jajan-jajan kamakola Iwan Fals ya indah mang masya Allah dunia serasa milik berdua indah mah pepatah mengatakan kalau cinta sudah melekat tai kotok rasa coklat dengan cinta merubah sesuatu yang biasa-biasa jadi luar biasa dengan cinta merubah wajah jadi cantik betul mata kadang-kadang memang seperti itu mah pantas cek Rasul almar'atus sholihah sebaik-baiknya perhiasan wanita yang soleha sanajan imah gedong adi teh soleh mah capek sanajan mobil bagus kalau istrinya tidak soleh pegel maka sebaik-baiknya perhiasan adalah almar'atus sholihah wanita yang soleha masya Allah maka ada standar gimana ya Rasulullah untuk melihat kumaha wanita soleha di antarana cek Kangjeng Rasul di mana-mana kita melihat istri kita sarratka istri kita bisa membahagiakan suaminya ketika dipandang bisa bikin seneng lamun dijelekeun bisa tambah happy lamun dilihat sama suami dijeleuk ku salaki eta pamajikan bisa bikin bahagia tidak pernah dina wajahna aya cemberut selalu tersenyum seri baik kasalaki tidak pernah menuntut apapun kepada suami slow santai henteu hanana henteu manana henteu dayana bukan wanita tukang ngungkit-ngungkit bukan wanita tukang meminta yang suami tidak mampu wanita yang tidak membanding-bandingkan dengan laki yang lain suami nak pasti tenang sanajan naon imah dikontrakan terjadilah seperti jemaah nusok ngaji ka Cilongok sanajan kontrakanana 3 kali 4 tapi Allah buktikan rumah tanggana nikmat jeung tenang masya Allah maka rumah mewah bukan jadi ukuran ari boga mah teu masalah lamun eueuh ulah dipaksakeun kita pakai motor PCX kita pakai motor Scoopy orang pakai motor PCX nikmat Scoopy yang kita pakai gara-gara dibandingkan dengan orang pakai PCX al yakin la yuzallu bisyak keyakinan yang kita pakai PCX mah Scoopy mah keur dipake PCX mah boga batur Scoopy mah boga urang keur dipake PCX mah boga batur kunaon leungit rasana Scoopy gara-gara ningali PCX
Pamajikan di mah hideung-hideung ge pamajikan urang mah. Leungitna pamajikan urang geulisna gara-gara dibandingkeun jeung pamajikan batur. Mending keneh ngararasakeun nu aya mah atuh saki mah lumayan lah pamajikan urang. Sedeng lah sedengnya. Keur ganjel lemari mah sedengnya. Sedeng mah ulah sok dibandingkeun jeung batur, mending keneh narimakeun nu aya daripada ngalamun anu eueuh. Betul. Ngararasakeun nu aya 100.000 boga urang, 100 juta boga batur, mending nu mana coba hayo? Atuh mending nu urang. Ieu mah bisa dipake, bisa dibelanjakeun. Pamajikan hideung-hideung ge bisa dikekepan, betul. Itu mah geulis ge ngalamun doang, bener teu? Mending keneh hideung tapi boga urang daripada geulis tapi boga batur, betul. Masya Allah, nges mang tepeduli fisik memang nomor sekian, rumah nomor sekian, sanajan wanita cantik pamajikan gelis tapi lamun cilok sholat, apa artinya kecantikan seseorang? Bener naon hartina pamajikan gelis tapi tara apa artinya wajah cantik ketika mereka tidak pernah sholat? Lihatlah warga Gading Cisoka nyajore nyatilo tapi lain blok lain blok C. Blok F. Nikmati kehidupan rumah tangga bukan sekedar sekarang. Untuk jadi orang baik tidak harus setiap hari pakai peci, tinggal di perumahan. Tidak harus setiap hari pakai jubah, tidak harus setiap hari pakai sorban. Untuk tampil orang baik tidak harus seperti itu. Iya, dek jadi jelema bener mah ieu di dia aya kerja bakti iluan babarengan eta hebat. Jeung tatangga silih tanyaan. Karena adat di perumahan biasana dengan tatangga sok tarananya HDG perumahanna kos kieu. Perumahan mewah mah Alam Sutra, Lavon, Suparna. Jeung tetangga teu wauh mah. Di dieu mah di dieu ieu jeung tatangga wauh nu dagang ngabadeg. Resep kos kieu mah ongkos di lembur. Matak jeung tatangga kenal itu hebat. Jeung tetangga wau, jeung orang kenal, ada acara bareng-bareng. Itu ibadah orang baik itu seperti itu. Wanita solehah tidak harus setiap hari dia penampilan kayak ustazah, itu perlu. Di rumah ada kalanya mereka harus membuka jilbab mereka teu naon. Tampilkan cantiknya wajah kita untuk suami kita, bukan untuk orang lain. Pakai make up, lipstick nomor 18. Pakai shadow, maskara, terus naon karah nu di teh blow on, ya itu blow on. Pakai maskara, pakai shadow, pakai blush on, pakai eyeliner, pakai soft lens. Dan naon untuk suami kita. Di imah singgelis bi, kalau perlu berikan kejutan untuk suami kita. Daripada salaki bobogohan deui jeung budak SMA, daripada suami kita berpindah ke lain hati nyari daun muda, mendingan bibi diganti casing. Daripada salaki nyari budak SMA, mending bibi meuli seragam SMA, pakai di kamar bi, biar kayak anak sekolah. Ieu bukna dikepang 2. Pakai rok the power of putih abu-abu, kancingna buka tilu, ngedeng di kamar, tiduran di kamar, nunggu suaminya pulang meludan, pulang pengajian. Masya Allah. Begitu ngedeng di kamar, Masya Allah, anak nuletik lewat, bebeja ke bapana, bah maedan ngarah. Ganti casing, pakai make up teu naon, pakai bedak teu naon, pakai hand body teu naon, pakai kolagen biar agak putihan, pakai naon deui karah suntik pemutih teu naon, asal untuk suami, pakai Rexona yang bagus untuk suami. Pamajikan kudu seungit mang, bejaan pamajikan, ieu mah heran pamajikan kelek bau Israel naonna. Hayang harudal mang gitu. Nih, biar wangi bu, badan kita harus wangi bu. Tidur teh kudu seungit, saprena ganti, sina seungit sarung batal ganti, sina seungit.
suami kita asup, pemajikan di imah, pemajikan di kamar, suaminya masuk ke kamar, iya spray sengit, sarung bantal sengit, sedep di kamar, betah di kamar, naon sebabna sengit, iya maka kamar, sarung bantal budak dia, spray bohang seueur, hayo, pilu sarang laba-laba, sakumaha pampir asup ka kamar, rapihkeun kamar, bersihkeun badan kita mandi, rebahan di kamar, pakai baju nu tipis, nu carang-carang teh gitu, saringan kejo. Ngedeng udang di kamar, berikan surprise untuk suami kita, hebat eta kara. Untuk suami pakai minyak wangi yang banyak, sing sengit awak, mun perlu uyup minyak sengitna. Tapi lamun keluar ulah menor teuing, mun keluar ulah sengit teuing. Naon sababna? Dengan sengaja hayang kaambe parfum urang ku lalaki sejen itu jadi dosa, tapi dengan maksud ingin memperciumkan untuk laki-laki lain. Adik kamu itu masalah, tapi orang hayang maksud kamu ku lalaki sejen, maka keluar orang make sesengitan sawajarna, pakai dandanan sawajarna, dandan pun sawajarna, make lipstik sawajarna, mun perlu apalagi dalam kondisi ihdan, dalam kondisi iddah. Wanita ketika ditinggal mati oleh suami aya fase yang dinamakan iddah, pengosongan rahim. Kang pan imah geus kolot, pan geus moal hamil deui, tabud ibadah. Naon sebabna? Dikhawatirkan karena wanita ada satu alat yang bernama rahim, tempat menyimpan sperma, yang akhirnya bakal jadi uqoh dan bakal jadi mudgoh, pada akhirnya jadi janin. Andai kata hari Minggu salakina maot, malam Mingguna hubungan suami istri, lamun teu aya masa iddah, misalkan saminggu kemudian beres tujuhna pamajikan kawin deui, maka bercampurlah sperma ti salaki nu anyar jeung salaki nu heubeul. Salaki nu heubeul hideung, salaki nu anyar putih, anakna kos jebrak ros. Nauzubillah ting bating. Maka ieu pengosongan rahim. Ketika posisi iddah selama 4 bulan 10 hari, wanita yang ditinggal mati oleh suaminya ku salakina ditinggalkeun maot teu meunang kaluar imah, tanda berkabung. Kenapa? Untuk menyempurnakan khidmat dan taat kita terhadap suami. 4 bulan 10 poe cicing di imah. Dan ulah pakai baju bagus. Dan ulah pakai make up. Dan jangan pakai minyak wangi. Berkabung 4 bulan 10 hari. Kuat wanita seperti itu, Allah sempurnakan khidmatnya wanita kepada suaminya walaupun suaminya telah tiada. Masya Allah, Masya Allah. Dan ulah menor teuing. Tapi mun keluar jeung salakina itu masalah. Gaya mengikuti suami, salakina make baju hejo, pamajikanana make baju hejo, kapal okos buta hejo bebarengan. Itu masalah. Tapi yang intinya itu kapal bukan dalam seragam, kapalnya itu kita kapal dalam ibadah. Salakina ibadah, pamajikanana ibadah, salakina sholat, pamajikanana sholat, salakina gawe, pamajikanana ngadoa pagi-pagi, salakina dek keluar imah dek gawe ka kawasan oleh keluar timah diantarkeun ku pamajikan. Assalamualaikum mah, saya mau kerja dulu, mangga silahkan, jik didoakeun ku mama, anterkeun kalawang hareup tingalikeun besing salah belok, besing ka mana belok bener, oh berangkat kerja, salakina lempang ka pagawean, bibi asup ka jero kamar, kunci lawang imah, amparkeun sajadah, ngalak cai wudu, pake mau kena, cokot HP selfie. Baru ngadoakeun, ya Allah, salaki kula keur gawe ya Allah, bukakeun pintu rezekina ya Allah, salametkeun di perjalananna jeung salametkeun di tempat kerjana. Doa istri untuk suami, Allah berikan ijabah, amin ya Allah ya Rabbal. Maka tengah malam pun, tengah peuting, doakeun salaki. Mereka adalah pahlawan kita, mereka bukan siapa-siapa kita. Kulitna datang ka hideung, uratna datangkeun ka nolol, beungeutna datangkeun ka kos monster kuari. Berjuang untuk istrinya, siang jadi malam, malam jadi siang, kaki di kepala, kepala di kaki.
berangkat pagi pulang malam, berangkat malam pulang pagi, berangkat pagi gak pulang-pulang. Bang Toyib urang boga salaki, masya Allah. Tingali matak lamun keur penting usapan salaki keur sarengana, ya Allah ieu salaki kula ya Allah, leungeunna datang ka hideung, beungeutna datang ka leteng, kulitna datang ka kereng. Gusti ieu yakin mereka berubah karena mereka ngurusan kula mencari harta yang halal. Gusti pangpanjangkeun umur salaki, berkahkeun rezekina, berkahkan rezekinya, selamatkan dina kahirupanana. Doakeun salaki ketika nyana keur hees, insya osok tara suka bangga osok tilok ngadoakeun salaki osok tilok. Mun salaki hees doakeun osok tilok, ngadoakeun hayang sugih be lain doakeun salaki. Begitu juga ya mamang, lamun pamajikan keur di imah mang, pamajikan keur di imah doakeun ya mang, pamajikan ya Allah ya Rabbi, pamajikan keur ngedeng doakeun ya Allah. Ieu pamajikan berubah ayeuna pamajikan, awakna ti bagus datangkeun ka jore, ti putih datangkeun ka hideung, pamajikan ti aya datangkeun ka eueuh, ti ngora datangkeun ka kolot. Eta pamajikan di imah doakeun ku salaki insya Allah. Doakeun nyamangnya ya Allah ieu pamajikan keur ngora mah geulis, kok ku ari mah berubah ya Allah, geulis baheula mah ya Allah, keur ngora mah ngaranna ge kembang desa ya Allah. Berapa banyak kumbang yang mencari kembang, kuari mah kembang Kamboja ya Allah. Pantas di kuburan ya Allah. Doakeun pamajikannya mang ya Allah, kula mah teu minta naon ya Allah, demi izah Engkau ya Allah. Saya tahu istri saya berjuang dalam rumah tangga, piring dibersihkeun, imah disapuan, baju disesehkeun, gak baseuna dijemurkeun, masak dipasakeun, sangu dipasakeun, cai ditahirkeun demi kula jeung anak-anak kaula ya Allah. Kula mah minta doang ya Allah, hiji ka pamajikan, kula minta ya Allah pamajikan kula tuker tambah ya Allah. Panjangkeun umur salaki, berkahkeun umur salaki, sehatkeun suami, mudah-mudahan rumah tangga kita sakinah mawaddah warahmah, amin ya Allah ya Rabbal. Maka sakinah secara teori adalah ketenangan, bohong lamun rumah tangga ribut bae. Mawaddah penuh dengan kasih sayang, warahmah selalu saling pengertian, wa asyiruhunna bil ma'ruf, pengertian dalam rumah tangga. Memang kudu ngarti pamajikan, istri ge kudu ngarti ka salaki. Ada dalam kondisi di mana istri jadi mendengarkan suami, ada dalam titik di mana salaki kudu ngalaikeun pamajikan, saling mendengarkan. Teorina ulah cekcok tapi kudu repok. Andai kata cekcok, istrinya cek, lakinya cok, pasti bakal ribut ngaranna cekcok. Tapi lamun repok, pamajikan narep, salaki pok, pemajikan nepok, salaki narep, pasti bakal rapih mang. Saling pengertian, saling ngartikeun. Sakali-kali pemajikan ajakan jalan-jalan ke anyar ka laut mang, masya Allah. Berikan mereka hiburan, bawa ke laut mang, naik ke kapal, gulingkeun di luhurnya mang. Ya mudah-mudahan sakali deui rumah tangga Siti Solehah dan Dede Sudrajat sing panjang jodohna, bagus milik rezekina, gede kahirupanana, sarta anakna sing dibarok sing disoleh-solehahkeun, amin ya Allah ya Rabbal. Bapak Didin urang doakeun mudah-mudahan beres hajat ulah gering. mudah-mudahan urusanna bareres, ka tukang daging beres, ka tukang lauk beres, ka tukang tenda beres, ka tukang son beres. Beres hajatna sing tenang ya Allah ya Rabbi, amin ya Allah ya Rabbal. Maka hajatna barokah, nu ngahajatkeunana barokah, pangantena ge barokah, ulah diganggu ieu barokah ieu dengan teori karesep Gusti Allah, aya tahlilan, aya sedekahan, aya pengajian,
aya pengajian Al-Quran mantep karah haju kadang-kadang ari ngadoana barokallahu laka ari eusina ping-ping malulu deuk iraha berkahna betul. Oh iya mah hajatan aya kicau masya Allah. Ya hajatan manggeus urang mah mending keneh pengajian ngarah barokah pan ngadoakeun ieu kan urang teh ngadoakeun mang teh diondang kieu mang isuk teh diondang ku Mang Didin deuk ngadoakeun dengekeun mang lain deuk dahar deuk ngadoakeun ieu ngan Mang Didin nyiapkeun makanan aya parasman naon sebabna balas jasa tina ngadoakeun urang datang ke pelaminan ka dieu ka panganten memberikan selamat lain mere salamet ngadoakeun salamet naon doa paling hebat barakallahu laka wa baraka alaika hese Gusti doanana panganten sing barokah geus ka situ turun kadinya siap parasman kakak ieu sedekah ti Mang Didin sedekah bahasana dahar urang sedekah ngan simpek ka Mang Didin daging teh kadang-kadang teu lunas gantian atuh karunya maka sedekah urang ka Mang Didin sedekah ka urang sedekah ka Mang Didin ngaranna silih sodakohan engke urang sedekah ye mata ditaksir mun urang sapiring kira-kira jadi mah sodako lain wajib ngan kira-kira pan orang lembur ngadahar sangu di hajatan kos Gunung Kelut bener teh nyamucung karupuk tilu sate opat ditabelkeun bes sate can rendang can sayur can bolu cau pinuh masya Allah dahar datang ka bingung nah mata ieu ganti kira-kira ieu sate sabaraha ieu sabaraha ngamplopna diakurkeun jeung naon di dahar ngarah henteu tekor bandar haju lamun diondang mamang ulah sok ngajak batur ya mah incu diajak anak genep ajak kabeh nu ngamplop saurang dahar tujuan atuh bangkrut eta teori makan ye din hajat terus mah adab di Sunda daging teh aya pilihan beusi teu beuki rendang aya dagingna didengdeng misalkan ataupun aya dagingna di naon tah disemur rendang teu beuki jalada disemur ye nyokot semur teu beuki aya di sate nyokot sate tumis ge aya tumis aya capcay segala macam pilihan lain dijajal kabeh urang lembur dasar urang mau kabeh dicokotan masya Allah komo datangkeun ka sangu loba diteuneun di kolong sangunya saloba diteuneun di kolong dilaknat ku Gusti Allah kajeun keneh nambah balik deui ka parasman daripada nyesa kajeun saeutik ieu makan saeutik ja enak balik deui ka parasman ngapopna sakali bae ulah dicerian ke Mang Didin haram jada 2 kali sih ya kajen teuing nyesa kajen teuing beak dahar 2 kali daripada banyak sisa kadang-kadang loba sesa loba sesa nyokot kira-kira jeruk hiji salak hiji dek milih itu masalah jeruk hungkul jeruk cau hungkul cau geus teu masalah ieu mah salak mawa tilu jeruk tilu cau tilu kada harga moal tas dibukakeun asupkeun ka tas masya Allah tilu hajat di tas cau tilu jeruk tilu haju salak tilu sate opat masya Allah itu pas gitu nyabinya aya batur camu teh kan lain bibi doang aya batur tamu engke datang ngadoakeun dahatna ala kadarna bae bahkan dahatna ulah loba-loba teuing saeutik bae komo isuk man Sabtu ondangan loba jasa benernya di desa puyeng kawata nya lain kewajiban sodakoh ngaranna ge ulah dicatet Mang Didin di Sunda mah dicatetan Mang anu ondangan gocap tulis Mang anu ondangan cepet tulis engke dibalikeun ieu mah silih tulungan urang ulah ngarepkeun ku kumaha lamun boga bae balikeun teu ulah kapaksa urang nu mere ulah yang dibalikeun kamari ge merena 200 masa kuari kula hajat diberena gocap ih bisi keur teu boga duit emangnya geus ayeuna bae geus kajeun kula geus sedekah anak lis surur bunga anak meunang jodohna geus urang poya-poya
hura-huran agama dengan cara walimahan. Maka isuk teh walimahan teh urang surur bahagia happy ulah puyeng ieu beres hajat puyeng koyo disirah opat. Oh masya Allah. Maka jeleukeun Mang Didin lamun beres hajat kedeung beres hajat poe Senin pinuh koyo berarti can bareres kabeh. Iya mas gitu baik, mudah-mudahan hajatan barokah amin ya Allah amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.